bienveni dan topik konversasion. E parey mo ti dir pli boner, dan topik konversasion zordi, nou pou koz lor nou leker, akoz demin, li sa lazourne, lazourne mondial pou leker. Alor, parey mo ti dir pli boner, si zame ou fer enn ti fot, nou leker, li pa aret fonksione, ouswa li pa aret bate, e la, bann konplikasion, difikilte, li vini. Alor, pran responsabilite avek ou leker, parey nou dir, reste konekte avek ou leker, akoz li tre, tre inportan. Ozordi, nou zwenn avek Miss Bharati Viswanathan, ki Program Manager dan Unit Kardiovaskiler dan Minister Lasante, ki inn zwenn mwa la lor plato pou nou koz enn tipe lor nou organn, leker limem, apre nou pou koz enn tipe lor bann statistik, e osi nou pou vwar enn tipe tem pou sa lane ki'nn gagn swazir pou koz lor la. Alor, fer ou konfortab pou topik konversasion. Miss Bharati, bonzour. Bonzour, Carole. Koman sa va? Bien, mersi, oumem? Mo bien, mwa osi. E parey nou dir, mo leve bomatin, mo leker bate. Sa ve dir mo bien. Sa ve dir ou vivan. Mo vivan. Si aret bate, problem. Ya, exakteman. Ok, Miss Bharati, petet, ann nou koumans avek enpe lor statistik ki ou ena. Ok, parey nou kone, problem leker, li enn pli gro problem isi Sesel. In fact, nou kapav dir enn number one killer dan nou statistik. Dapre nou statistik, Number one, eh? Number one killer, li maladi non transmisib. Letan ou pe get lor kote isi, si ou pran 2020, nou ena statistik 2020, an tou ti ena 668 ka lamor ki'nn register, e ladan, li ena 245 lamor, li ti asosie avek bann lamor ki pou fer avek sirkilasion. Savedir, ena, maladi. Ya. Savedir bann lamor leker, li tom ladan. Si ou pe get kote bann lamor ki pli komin kot bann maladi kardiovaskiler ki nou dir toultan, latak leker, latak laservel, nou war apepre 49 lamor dan sa 245, li zis latak leker. Epi ena apepre 22 lamor ki'nn asosie avek latak laservel oubien stroke. Ou kone kot fer dimoun paralize, Paralize, wi. And so on. Selman, Carole, sa ki pli inkietan, nou war plis bann zenn dimoun pe mor avek malad leker, latak leker isi. Apepre 14% bann lamor ki'nn arive Sesel 2020, li parmi bann dimoun ki ena 25 a 44 an. Ou pou dir inkietan oubien alarman? Li vreman alarman, li boukou alarman, akoz nou war bann pli ale, bann zenn, zenn dimoun, li pe gagn sa problem leker. E selman letan ou get li total limem, Miss Bharati, zis dan lane 2020, li boukou. Li kantite akoz, si ou pe get, parmi 668, li 200, vedir 30%, 35% lamor, li zis asosie avek malad leker. E depi si bann zenn dimoun. Zenn dimoun, exakteman. E zisteman, tem pou sa lane, inn gagn dir Use Heart to Connect. Mo fek dir bomatin, reste konekte avek ou leker. Miss Bharati, sa tem limem, ann al enn tipe lor la, ki ve dir? Ok, sa tem limem inn gagn swazi par World Heart Federation. Akoz tou le lane, ena enn tem ki gagn swazi. Sa lane, akoz Use Heart to Connect, oubien konekte leker, e akoz ou kone pandan letan bann pandemik COVID osi, ena boukou bann servis atraver lemond inn gagn interrupted, akoz tou dimoun ti pe konsantre plis lor COVID. Osi, ena boukou bann dimoun, li pa'nn akse sa servis lasante akoz COVID, ena bann restriction, boukou bann pei atraver lemond, e mem isi. Alor, sa reste konekte, sa ve dir ki ou bizin pran enn fason inovativ pou kapav konekte avek dimoun pou pas sa mesaz prevansion e osi kouma individi konekte ou leker anver bon praktik. Pou fer li vivan, parey bomatin ou dir ou leve, ou lekor ankor pe bate, ou vivan. Me selman konekte ou leker avek bann praktik ki nou pe fer toulezour pou fer sir ki nou leker an bonn sante. E zisteman, letan nou dir konekte ou leker, nou pou pli aprofondi lor la, ki manier prezan nou pou konekte nou leker? Mo krwar parey letan nou pe dir konekte ou leker, si ou bizin fer bann, parey mo dir, bann kiksoz an bonn sante, be, toulezour letan ou pe leve, ou pe ou pe bros ledan, ou pe sanze, ou pe bengne, ou bizin mazine osi kwa ki ou devret fer ou leker osi pou fer li kontan. Letan ou pe leve, ou pe pran enn breakfast. Mo pe donn ou enn lexanp. Eski ou pe pran enn breakfast ki an bonn sante, ki pe akout li sa, ki ed ou leker, dan plas ki pou blok ou leker? So, mo krwar enn fason ki nou bizin mazine, bann pratik ki nou pe fer toulezour. Eski si ou pe fime, ou bizin fer enn fason pou aret fime, oubien si ou pe servi lalkol, ki kantite ki ou kapav diminie, servi li an moderasion? Eski toulezour nou pe marse, nou pe fer nou leker kontan pou fer seki marse, akoz disan i bizin sirkile dan bann arter dan nou leker. Bann arter, be wi. Si i bloke, i pou donn nou problem kardiovaskiler oubien latak leker, latak laservel. Savedir nou konportman, nou fason viv, i kontribie boukou pou konekte ou leker. Pou konekte nou leker. E ler ou pe fer enn kiksoz, par exanp, si ou pe kwi enn manze ki healthy dan lakour, ou pa pe fer zis ou leker konekte, osi ou pe fer pou tou bann manm fami. Savedir zot tou, zot adapte sa good practice dan lakaz. Savedir sa enn fason osi ou kapav fer sir ki zot osi zot an bonn sante. E zisteman, letan ou nom breakfast, ena de kalite breakfast, hein, ki nou war dimoun i pran, hein. Ena healthy breakfast, ki gagn konsidere. Apre, ena sa bann ki mwa mo dir li heavy breakfast. Ler mo pe dir heavy breakfast, ou a dir enn dine e enn dezene limem li ki i konsern enn tipe lagres boukou. Wi. Mo krwar letan nou pe mazinn lor lagres, si ou pe mazinn lor kote leker, ki bann fakter, mo krwar nou'nn koz lor fime enn tipe, bwar enn tipe, e mank lexersis, e boukou, boukou, boukou kiksoz. Apre, lot kiksoz, lor kote lagres. Lagres, ena diferan kalite lagres dan lekor. Ena sa ki bon e sa ki pa bon. Sa ki pa bon. Ok? Sa ki nou apel cholesterol. Cholesterol, good and bad. Yes. Ou ena good cholesterol, ou ena bad cholesterol. Bad cholesterol, ou gagn li atraver bann manze ki nou pe mete dan nou sistem. Par exanp, bann manze ki ena boukou lagres, sa ki nou apel bann fatty foods, oubien bann lagres ki process, ou kone bann processed meat, e bann fason ki nou pe kwi, bann kiksoz ki ou fri, ou servi boukou bann delwil, bann fried items, tousala bann bad cholesterol. Ok, an angle nou apel li LDL, low density lipoprotein. LDL. Ok? Sa ou pou gagn li atraver bann move pratik ki nou pe met dan nou lekor e osi lobesite. Si ou pa bouze, ou lapeze i kontinielman ogmante, ou pe met stres lor ou leker, e sa ou arter ki amenn disan, i koumans bloke. Sa lagres i parey enn wax li. Sa move lagres i parey enn wax li. Si ou pa fer li pase, i koumans bloke ou arter. Sa arter la i koumans bloke, la disan pa pou sirkil bien dan bann arter, i kapav fer li clot. Parey nou dir disan kaye dan leker. Prezan sa i kapav fer sa bann difil leker kase. Konplikasion la. Exakteman. Kapav donn ou latak leker, kapav donn ou latak laservel. Yes, sa, on the other hand, nou bizin koz lor sa bon cholesterol, sa good cholesterol, li tre, tre inportan pou nou leker. Sa ou gagn li atraver bann manze ki ou pe servi li, bann healthy food. Ler nou pe dir healthy food, bann manze ki ena boukou filaz. Filaz. Sa i ede ou lekor prodwi sa bon lagres, li tann pou balie sa move lagres dan nou lekor. E osi atraver aktivite fizik. Ler ou fer physical activity toulezour, minimum 30 minutes, 30 minutes. E mem plis, si pli bon. E sa, i ed ou leker, i bat pli bien, i fer disan sirkil san kaye. So, sa de kiksoz ki very important kote konsern cholesterol. Epi, ena enn lot kalite cholesterol ki apel triglycerides. Li enn kalite lagres ki normal, tou dimoun, sa osi enn bann fason ki, li osi enn lagres ki ou bizin veye si tro o, sa i kontribie pou leker mem, koumsi latak leker, latak laservel. Nou'nn koz lagres, nou'nn koz manze, hein, healthy, heavy. Prezan, ena enn lot kiksoz, labwason. Bon, wi. Bomatin, mo'nn dir sugary drinks, bann kiksoz dou, sirtou dan zanfan avek adolesan. kot zot pa pe promot delo, zot al plito al ver sa bann sugary drinks. Wi, mo krwar sugary drinks, nou'nn koz plizier letan oparavan. Sugary drinks, letan ou pe gete, li enn kiksoz ki donn ou kalori, ok, empty calories, sa nou apel an angle. Empty calories. Li zis enn kalori, ok, li dou, li ena disik boukou ladan, e li pou ogmant ou lapeze, sirtou si ou pa bril li, e sa li pa pe amenn okenn nutrients, sa ki nou apel nitrian. Savedir pa pe amenn okenn valer kot i konsern lasante ou leker. Lasante ou leker. So, li inportan ki sugary drinks, ou dimoun i bizin diminie, sirtou dan nou zanfan. Carol, ozordi, si ou pe gete dan nou zanfan, apepre 20% nou bann zanfan, li ena problem lapeze. Wi? Wi, dan laz 5 a 17 an. Mo krwar enn kiksoz ki vreman alarman. Li alarman. Wi, toule lane nou pe fer bann analiz dan bann zanfan, li ena bann school nurse, li pe fer bann screening dan lekol, e nou remarke pou dir, 20 an pase avek ozordi, lapeze inn double dan bann zanfan. Wi. E mem kiksoz pou adilt osi. E nou remarke diabet inn monte dan nou popilasion. Inn double. Tansion osi pou monte. Tansion inn monte. Mo pe koz ou lor sa lamor 2020, 51 dimoun dan sa 245 inn mor zis avek tansion ki pa'nn kontrole. Li boukou. Li boukou, boukou, boukou pou nou. E li ena enn proporsion ki asosie avek diabet ki pa'nn kontrole. Oubien either zot pa pe pran pilil, oubien zot pa pe kontrole. Ki'nn arive akoz ki sa inn monte. Exakteman. Zot pa pe pran pilil ditou. Wi. So, sa bann kiksoz, mo krwar sugar drinks se kiksoz ki vreman li bon ou evite, oubien servi li tre, tre ba. Nou konseye dan lasante. Limit li. Wi, limit li. Limit li. Oubien nou konsey, lot kote lasante, nou dir dimoun plito servi fresh fruit, bann fri ki natirel, ki ena son filaz, ou mem pe gagn son delo, e mem li ena son disik natirel, ou pa kapav manz 10 zoranz at one go. Li pou tro dou, li pou tro boukou. Li tro dou. Me selman si ou pe get enn pake juice ki dir ou fresh fruit juice, be li konsantre, li bizin pas bonpe fri pou ou kapav gagn sa gou dou, sa zi. Sa li boukou disik pou nou lekor. Sa li pou donn ou lapeze anplis. Li donn ou boukou kalori. Nou pe koz lor disik. Mo krwar enn kiksoz ki tre inportan, nou bizin ankouraz nou zanfan pou pran sa labitid pou bwar delo toulezour. Dan plas ki nou pe donn zot sa bann kiksoz dou. Ki pa neseserman pe amenn bon soz kot nou leker. Apre, nou bizin mazine, Carol, sa bann juice, li adiktif, hein? Parey bann limonad, bann kiksoz, bann carbonated drinks. Li tre, tre adiktif. Ler ou koumans bwar, ou anvi bwar toulezour. E sirtou enn ki vreman popiler dan zanfan, adolesan, kola. Wi, exakteman. Li ena plis ki 13 kouyer disik. Kapav mazine, nou pe met kantite bann sugar, bann free sugar, ki'nn gagn azoute lor la, me sa, li pou amenn boukou problem pou nou lekor, sirtou nou leker. Si ozordi nou pa kontrol, akoz nou pe koz lor zanfan, si nou pa ozordi kontrol, par exanp, bann sugar drinks, bann kiksoz ki unhealthy, dan bann zanfan, nou pou end up avek boukou plis diabet, boukou plis problem tansion, boukou plis bann problem lagres disan avek problem leker. E sa, li pou dan bann zenn, hein? Yes, exakteman. Li pou dan bann zenn, la, ou pou gete. E nou remarke, parey mo ti pe dir pli boner, nou ena apepre 14% bann lamor ki ena pou fer avek bann latak leker, dan bann zanfan 25, sorry, bann zenn dimoun, dan 25 an a 44 an. Sa group laz, hein? Sa group laz. Sa enn group laz zenn dimoun. Wi, exakteman. Li boukou, boukou zenn, so, li pa enn laz pou ou mor avek enn latak leker. Exakteman. E enn kiksoz ki interesan, akoz ou kapav anpes ou. Li pa enn kiksoz ki ou pa kapav prevent. Sa ki mo dir, pran responsabilite avek ou leker, ou kapav fer li. Exakteman. Vwala. So, mo krwar li inportan letan nou pe koz lor problem leker, sak dimoun li bizin mazinn so leker, so bann fakter, so kiksoz ki li pe kontribie pou dekonekte so leker avek bann kiksoz ki li pe praktis toulezour. Miss Bharati, nou'nn gagn enn call ki'nn vini, e sa dimoun inn demande ki bann sign, ki bann premie sign ki kapav detekte pou li kan li koumans gagn blokaz dan so sirkilasion. Malerezman, ou pa pou kone, par exanp, dizon enn zanfan ki pe koumans gro depi tipti. Be sa arter, li pa bloke deswit li. Li pran kantite lane. Par exanp, enn zanfan ki zenn, si pe manz bann kiksoz ki lagres oubien pe met lapeze, so bann move pratik, li pe koumans tas dousman, dousman. Li pa blok azordi pou demin li. Li pran plizier lane pou li bloke. Ou konpran? E malerezman, ou pa santi nanye. Li pa donn okenn sintom. Pa gagn okenn nanye. Kan ou pou gagn sintom, be ler ou lavenn li koumans blok net, e la ou disan pa pe sirkil ditou, la ou disan koumans kaye, la ki ou pou koumans gagn ou douler dan leker, kot ou pe gagn sa chest pain ki asosie avek bann problem leker oubien sa ki nou pe dir latak leker, latak laservel. Par kont, ou kapav kone atraver sertin bann risk factor test. Parey nou'nn koz lor kolesterol. Kolesterol ou kapav teste atraver ti disan. Ok, ou anvoy ti disan, ou anvoy kot laboratwar, ou konn so nivo normal pou lagres de disan. Normalman, li pa devret depas 5.2, par exanp. 5.2, normalman. Ok, si li desot 6, savedir ou lagres, apre ou bizin get diferan kalite lagres, sa ki bon, sa ki pa bon, parey nou ti pe koz pli boner, sa li ava donn ou enn ledikasion. Epi lor kote ou tansion, sa bann fakter, bann kondision ki amenn ou dan konplikasion, sa ou kapav mezire. Diabet ou kapav mezire, tansion ou kapav tcheke, lagres de disan ou kapav tcheke, sa osi donn ou enn ledikasion. Kote ou pe ale avek sa blokaz sa leker. Sa, nou'nn koz lor disik, sugar drinks, bann kiksoz. Apre, ena disel. Wi, disel osi. Boukou disel. Wi, exakteman. Sirtou si ou pe get koumela, ena boukou bann snacks, bann snacks, par exanp, bann chips, ena boukou bann kiksoz ki ou bizin azout disel. Normalman, recommendation ki Lorganizasion Mondial pou Lasante pe dir, ou pa devret konsom plis ki 5 gram disel. Disel. Ya, par zour. Par zour, me sa, 5 gram pa boukou li. Tre, tre pe, koumsi. Sirtou bann dimoun ki ena tansion ek diabet, zot bizin kontrol. Tou dimoun li bizin kontrol disel. Selman bann ki ena sa bann problem, tansion ek diabet, zot bizin fer sir ki zot bizin kontrol zot disel. Akoz disel, li kontribie lor kote nivo tansion. Tansion. Li fer ogmante ou tansion. Savedir, ler nou tann dimoun, li dir so tansion li o, oubien li gagn problem avek so tansion, savedir li manz boukou disel, li ve dir sa? Pa neseserman directly, akoz tansion o, li kapav asosie avek plizier kiksoz, plizier fakter, ok? Par exanp, si ou fek sorti fer lexersis, deswit, si ou teste tansion, li pou enn tipe o li, akoz ou kone ou pe, ou leker pe palpite, ou leker pe bate. Wi, wi, ou leker bat for. Li pa savedir ki ou gagn tansion, ki ou bizin al lor pilil. Tansion, li enn kondision kot letan ou pe rest, letan ou pe repoze, ou tansion osi, li devret dan so nivo normal. Si sak fwa ou pe repoze, at any moment ou tansion li ogmant par lao 140 lor 90, la ou pou bizin fer sa. Apre, ena plizier lezot fakter. Bann dimoun, si ou ena diabet, si ou ena lagres de disan, si ou ena lapeze anplis, tousala li asosie avek tansion. Disel, disik, tousala, li vinn, li koz problem dan nou bann sirkilasion. Ena bann aktivite fizik, apre bann dimoun ki pa fer ditou aktivite. Parey si nou pran dan lakour, hein, pa neseserman ou pe al taye, ou pe al dan gym, ou pe al sa, me ou kapav fer home gardening. Wi, sa osi i ede. Oh ya, sa enn kiksoz ki enn bon fason ki ou kapav, akoz ler nou pe koz lor gardening, mem home gardening, li amenn boukou benefis li. Akoz ou lespri i relax, ou lekor i relax, ou kone dimoun toultan stres dan travay, stres toulezour. Ou tann tou dimoun pe dir mo'nn strese, mo'nn bizi dan travay, ou kone. Sa i ed zot osi atraver bann bon pratik ki zot kapav tir zot stres. Nou'nn koz lor exercise. Physical activity i redwir boukou ou stres. E ler bann dimoun ki strese, i pou dir ou, "Aswar mo pa'nn dormi bien." Ler ou pe fer lexersis, i relax ou bann sistem, ou kapav dormi bien, e mem li redwir nivo tansion. Bann dimoun ki fer lexersis regilierman, zot kapav redwir zot tansion, zot disik, zot lagres dan disan. Nou'nn koz lor sa bon lagres ki ou lekor li kapav absorb, prodwir atraver sa bann good practice ki ou pe fer. So, sa enn bann fason. Home gardening, ler nou pe plant enn ti bann kiksoz dan Mem pa savalie, deor dan lari. Wi, ou kapav fer, si ou ena enn ti landrwa pou plante, oubien mem lor enn por, ou pe gagn sa legim fre pou ou kapav manze. Anmemtan osi, enn bon pastan, li enn very good stress reliever. Terapi sa, hein? E resers i montre ki bann dimoun ki fer aktivite fizik toulezour, ninport kiksoz ki zot fer, an mwayenn 30 to 45 minutes toulezour, zot sans pou zot gagn problem leker i redwir par apepre 20 a 30 poursan. Zis exercise toulezour. Pa bizin vreman taye, mem enn brisk walking pou 30 minutes, enn danse 30 minit. Enn yoga. Enn yoga, anything ki ou kapav fer. Mo pe amenn sa pwin, Carol. Pli boner nou'nn dir konekte ou leker. This is the way ki ou kapav konekte ou leker. Ou konekte ou leker avek bann bon pratik. Ler ou fer lexersis, ou leker kontan. Kontan. Pa tann li bat for, savedir happy. Savedir happy. Li happy ki ou pe fer li travay, ou pe amenn li dan enn bon fason. Ok, ler ou pe met bann kiksoz lagres, ou zis asize devan televizion, ou pe manze, toulazourne ou snake, li pe fer li unhappy. Sa bon zour, li pa aret fonksione, hein? Exakteman. Li parey enn transpor, ou kone letan ou ena transpor dan lakour, ou fer sir ki ou get so masinn, si pe marse bien, ou bizin check li toulezour. Samem ki mo dir, mem kiksoz, si ou pe donn priorite, parey, donn priorite ou transpor, donn priorite ou leker parey. Wi, li inportan ki ou bizin, koumsi ou bizin donn linportans tou bann organn dan ou lekor. E leker enn organn ki prinsipal, e ou bizin amenn li dan enn bon fason. Sa enn kiksoz. Nou'nn koz leker bloke, leker pou aret bate si nou pa pran swin avek. Me ena enn call ki'nn vini, ki'nn demande eski li pou enn problem, eski dimoun li kapav gagn leker kase zis akoz lamour? Zis akoz? Akoz lamour? Fransman, mo napa enn larepons siantifik lor la. Stres, li kapav amenn boukou problem pou leker. Ok? Fransman, mo napa enn larepons pou sa enn. Si leker kase, unless ki, parey nou ti pe dir pli boner, si enn dimoun ki pa pe servi so tretman bien, si ena sertin problem leker, sa i kontribie boukou pou konplikasion oubien malad leker. Yes. Me si nou pran enn dimoun la ki gagn tansion, li, hein? Li gagn tansion, limem li ki obes, limem li, li pe fime. Ok, mo explik ou ki manier. Par exanp, enn dimoun ki ena tansion o, limem li ki pe fime, limem li ki obes, so sans pou li gagn malad leker, li boukou plis. Ok? Let's say, par exanp, si ou ena zis tansion, ou ena trwa fwa sans risk pou gagn malad leker dan 5 an, 10 an. Ler ou pe azout lobesite lor la, ou gagn ankor trwa fwa sans avek sa lobesite, sa, deza ou ena trwa fwa sans avek tansion, trwa fwa avek lobesite, normalman, sa de sans, li pa azoute li. Li miltipliye. Miltipliye. Savedir, ou ena trwa fwa sans avek sa tansion, ou ena trwa fwa sans avek lobesite. Savedir, li pa vinn sis. Li vinn trwa fwa trwa, li fer nef fwa ou sans. Dizon ou pe fime, li 9 fwa 3, 27 poursan. Savedir, sak risk ou ena dan ou leker, ou ena dan ou lekor, ou risk pou leker, li miltipliye, li pa azoute li. So, li boukou, boukou sans ki ou pou end up. Se sa ki nou war azordi, nou ena bann dimoun ki zenn, 25, 30, pe gagn problem leker, pe reste lopital. E nou pe koz lor problem leker, ena boukou bann kondision napa sintom. Tansion o, li pa donn okenn sintom. Ou war dimoun li marse bien, avek enn gro tansion, li pa santi nanye. Li pa santi nanye. Dimoun ki gagn diabet, pa laplipar ditan, disik o, ou pa pe santi nanye. Apre, souvandfwa, Miss Bharati, nou ekout enn dimoun, li dir koumsa, "Zot, mo leker pe bat for, mo leker pe palpite," san fer gran lexersis, san nanye. Kikfwa zis inn mont enn ti peron, zis enn ti kiksoz, dir, "Mo leker pe palpite, mo asiz enn kou." Ki savedir sa? Savedir, parey ou pe dir, parey lobesite, ok? Bann bon pratik ki nou pa pe amene. Si, par exanp, ou pa pe mouvmante ditou, ok? Si ou pa pe mouvmante ditou, e suddenly ou pe deside pou marse, vre ou pou palpite, ou leker pe koumans, e dikou, pou dir, koumsi amenn mwa dan bon semin. Ou konpran? Enn warning, ou koumsi. Pe met, wi, enn warning, ou pe met tro boukou lour lor mwa. Ou bizin koumans tir enpe lapeze. Konpran? Boukou dimoun ki ena lapeze anplis. Ou pou war zot ki zot pe gagn sa difikilte, mont peron, mont montagn, konpran? Akoz ou pa abitie fer sa kiksoz. Biensir, li kapav osi ena enn lot problem leker osi ki pe asosie avek palpitasion, ki inportan pou ou kone kwa ki exakteman ki pe fer li gagn sa palpitasion. Miss Bharati, ena enn text ki'nn tonbe, li dir, in Angle, "Hi, Rosie, kindly ask doctor whether irregular heartbeat and occasional palpitation is a serious issue if one is not experiencing any other symptom like fainting or breathlessness." Mo krwar enn kiksoz ki inportan pou kone, si ou ena bann konplikasion, parey si ou ena enn occasional heart, koumsi bann occasional beats, li inportan pou fer bann tes koumsi. Mo pou konsey li plito al dan son klinik. Plito report? Wi, plito. Si li pe gagn li koumsi pli souvan, li bizin kone kwa ki so underlying cause, kwa ki pe fer li gagne. Inportan fer li fer report to son klinik pou explik so dokter. Osi depan ki kondision li ena. Eski ena problem tansion, problem diabet, kwa ki exakteman pe fer li gagn sa kondision. Donk, dir irregular heartbeat. Wi. Ki vedir la? Savedir ou batman leker, li pa, li pa normal? Li pa normal, oubien li kapav, ant, li pe miss certain beats koumsi. Konpran? Li pa normal, li pa bat parey labitid. Koumsi li pa arive vre. Li kapav ena certain disturbance koumsi ant. Ou konpran? Li kapav, li pe bat, li pe gagn enn, apre li pa gagne, apre li gagn so trwaziem. Oubien li kapav bat pli for, wi. Li kapav make oubien li kapav bat pli for. Konpran? Pran responsabilite ou leker, ouswa ou responsab pou ou leker, Miss Bharati. Ann al enn tipe pli profon lor la. Pran responsabilite ou leker, savedir, parey mo ti pe dir, kouma individi, ou bizin konn ou sistem bien, ok? Parey nou ti pe dir pli boner, pran responsabilite savedir ou bizin fer sir ki ou pratik bann kiksoz an bonn sante toulezour. Ok, ou bizin konpran, tou dimoun li bizin konn son risk, Carol. Ok, vizavi ou leker. Ou bizin kone kwa ki ou pe fer li toulezour ki pa pe mars bien. Ki li an bonn sante? Wi, par exanp, manze. Nou konn bien toulezour kwa ki nou pe manze, kwa ki nou pe konsome. Ok, nou fek koz lor lagres, nou fek koz lor bann kiksoz. Enn sinp sanzman ki zot kapav fer anver zot leker, li pou amenn boukou benefis. Par exanp, ler ou pe kwi manze, dizon ou pe kwi enn laviann, ou kapav tir sa lagres vizib. Sa ou pe amenn enn bon pratik pou leker. Miss Bharati, ou kone ena boukou dimoun ki kontan sa ti lagres, oh. Wi, mo kone. Sirtou ler enn bout dan four la, sa inn bien roz. Wi. Apre zot dir wi, bon osi, goute tou. Wi. Ou kone tou bann move lagres la, zot bon mem koumsi dan labous. Wi. Me selman li pa bon pou leker. Se sa. Konpran? Dan labous li kontan, leker pa pe kontan sa. Leker pa pe kontan. Wi, exakteman. Mo krwar sa, bann sanzman. Ler ou pe al enn laboutik pou fer shopping, ou bizin deside kwa ki li pli meyer pou lasante. Sa enn fason ki ou pe konekte ou leker avek sa practice. Ou konpran? Si ou pa pe fer lexersis, boukou dimoun dir, "Mo napa letan pou fer lexersis, akoz mo pe pran bis, mo ariv dan lakour tar," whatever. Eski enn eskiz sa? Non, ki mo pe dir, ou kapav practice enn lot fason. Si ou pe pran bis, ou kapav debake enn ti bout avan, distans, distans avan. Stop avan, debake, marse. Sa, ou pe amenn enn bon pratik pou leker. So, dir sa, sa bann kiksoz ki nou pe fer toulezour, nou bizin war kwa ki nou kapav aziste nou lavi an bonn sante. Enn lot text, sa enn li, i relie ek leker, me selman mo pa kone, Miss Bharati dir bonzour, bonzour. Li dir, eski menopoz i deranz nou leker? Mo pa tro konn, fransman, mo napa boukou linformasion, petet enn dimoun spesialize ki kapav explike. E parfwa, dimoun i pe dir, dan letan, i kapav bann hormone i pe fluctuate, i kapav ena serten bann sintom ki kapav amene, me selman sak individi i war so bann sintom diferaman lor kote menopoz. Sa mo krwar petet enn gynecologist i kapav donn enn pli bon, oubien enn kardiolog i kapav donn enn pli bon larepons lor kote menopoz. Enn lot i dir, bonzour, bonzour osi. Mo malad leker, enn ler mo lekor i pik-pike. Eski i normal? Si, bon, samem sa ki mo pe dir, tou depan, ou bizin assess so kondision. Koumsi, kwa ki pe fer li gagne, si gagn malad leker, i depan, si pe pran so pilil bien, ki bann pilil ki lor la, mwa, mo pou konsey li plito si gagn sa bann kondision koumsa, amenn, diskit avek so spesialis oubien diskit avek so dokter pou li kapav al get enn tipe pli profon lor kwa ki pe fer li gagne, si i zis enn stres oubien si ena enn lot kiksoz ki pe fer li gagn sa bann sintom. Miss Bharati, avan nou termine, okenn lezot ti kiksoz ki ou ti a fer nou piblik kone? Mwa, mo pou dir ou, parey sa tem i dir, use a heart to connect, ok? Mazinn sa tem bien, e mazine ki manier zot kapav kontribie pou zot prop lasante, sirtou pou lasante zot leker. E nou'nn koz pli boner lor komansman, ki bann sanzman ki ou kapav amenn, pa zis pou ou, pou ou fami, mem pou zanmi osi. Zanmi. Par exanp, nou tou nou konn, be, Carol, mo dir ou, si nou tou nou kone ki manier nou pou bizin anpes nou gagn malad leker, ok? Enn bann kiksoz ki nou bizin, pa zis dir mo kone, practice. Pran ou responsabilite. Parey toultan nou dir, pran zot responsabilite. E osi, deziem kiksoz, partaz sa linformasion, sa bon pratik, bann best practice ki zot pe fer, osi, partaze avek lezot dimoun. Ki manier, par exanp, ozordi, ou pou war enn dimoun ki meg, i dir ou, mo, mo'nn fer enn proper diet oubien enn proper exercise. Koumsi fer bann kiksoz ki ou pe fer bien. E osi servi, par exanp, letan staff lasante oubien nutritionist oubien staff lasante i dir ou, sa i bon pou lasante, fer li. Konpran? Pratik li. Pratik li. E deziem kiksoz, si ou ena ou tretman, fer sir ou pran li toulezour. Pa manke. Pa mank sa tretman, akoz malad leker enn kiksoz ki serye. Serye, be leker serye, be si aret bate. Li serye ke mo pe zis donn, mo krwar zot tou zot inn deza tann nome plizier fwa ki lasante inn explike pou dir boukou bann ka lamor avek COVID, i ti ena bann dimoun ki ena bann underlying condition. Underlying condition, wi. Savedir bann dimoun ki maybe ti ena tansion o, diabet, bann lobesite, tousala inn kontribie. Akoz ninport ki nouvo viris ki nou gagne, si nou sistem defans i fay, li pou difisil. E bann dimoun ki ena problem leker, problem tansion, diabet, zot deza, zot lekor pe fight avek sa kondision, li inportan ki zot pran ka bien. E lot kiksoz ki mo pou dir, Carol, bann dimoun ki ena problem, si zot ena zot appointment dan klinik pou war dokter, pa avoid. Pa manke tou. Pa manke. Fode fer sir ki zot ale pou war zot dokter avek zot appointment. Akoz sa pilil tansion ki zot pe pran, fode zot servi li toulezour. Sa pilil diabet, sa pilil lagres, zot bizin servi li toulezour. E pa bliye, bann zanfan, i ena boukou bann problem risk ki asosie avek leker, sirtou lobesite, pa bwar delo, mem dan lekol, i ena water fountain, i ena lavant delo, dimoun still i rod sa ki pa bon. Wi, met ou boutey delo dan ou sak ler ou kit lakour bomatin. Exakteman. E mem letan enn paran i met sa bwat goute, met sa bann kiksoz ki fer plis sans pou leker sa zanfan. Ki an bonn sante, hein? Ki dan plas ki nou pe met enn pake juice, bann kiksoz ki ena boukou bann dou, bann empty calories oubien bann lagres. Pa fer nanye pou nou leker. Zis enn bonzour, sirtou bann marmay ki zenn. Wi. Zot leker ankor ase zenn, zis enn bonzour, gagn boukou konplikasion, difikilte. Apre, la, nou pou koumans war, nou pe koumans ale vini klinik, dokter, a enn tre zenn az, pou kapav kontrole. Bien, biensir, bann dimoun ki pe fime, mo pou touzour, parey labitid, nou pou konsey zot pa fime, akoz tou sa bann kemikal, i ankouraz blokaz sa lavenn, arter pli vitman. E bwar osi, fode dimoun i konsom lalkol an moderasion, pa servi li an ekse, akoz sa osi kapav fer ou gagn bann problem leker. E mo krwar si dimoun asize, realiz bien lor linportans zot leker, e pa zis asize mazine, pratik li, met li an pratik toulezour, zot kapav viv enn lavi ki kalite, a good quality of life, avek enn leker an bonn sante. Vwala, Miss Bharati, ena parey bann moman kan dimoun ki kontan, parey bann dimoun, mem latansion ki ou pou donn ou seve, ou lekor, met sa zoli linz isi laba. Exactement. Mem latansion, mem priorite, met li lor ou leker akoz li, li aret fonksione la. Pa pe ale dan hairdresser, pa pe ale dan okenn par. Non. Alor, ou bizin donn li priorite osi, so linportans ki li bizin. Miss Bharati, mersi boukou. Mersi boukou, Carole. Mersi pou fer letan. Bonn zourne ozordi. Mersi. E mo swete ki nou a rezwenn ankor avan lane termine. Yes, biensir. Mersi. Mersi boukou. Mersi, ti enn plezir. Se sa ti nou topik konversasion.